געגאנגען זיך באגראבן די אייער. איך זעה ווי ס'גייט יעצט אויס די שיף. ס'גייט פיקס אויס די שיף. באמת אמת גייט עס, יא ס'גייט ביז די שטריך. ביז די שטריך. תלם מסלקה דא, תלם מסלקה דא. ס'איז צוויי מחיצות. גייט ביז דא און דא, יא בעסער, שאדט נישט. יא. יענע בוים איז די ענדע. יענע בוים איז די ענדע. גייט אריבער א פייפ. עס איז דא טראקס פון די. גייט אריבער, יא, גייט אריבער. אה, יא. כמעט צוויי הייבט אן אייזן, איינער צו בלויען און איינער צו אהא. יא, מען קען גיין ביז די שטריק, די שטריק איז דא, די שטריק איז דא, האב איך געמאכט איינער דארט און איינער דארט, גייט ביז האלוועי פארק, זעט מען עס גייט ביז האלוועי פארק? שוין, מ'האט געמאכט א עירוב דאס יאר תשע"ו זומער האט מען געמאכט מיט הרב הגאון הרב הגאון די ערשטע נאמען הרב אברהם סענדער גאלדבערגער ער איז א גאון וואס מיינט די גאון ער איז א גאון ספעציעל אין אין עירובין אין די הלכות עירובין וואס ער מאכט פאר פאר אין ס'דא די סאוט פאלסבורג ישיבה ווי די הרב הגאון הצדיק די ראש ישיבה שליט"א און אנדערע גרויסע פלעצער די גרעסטע קאנטריס איז נאך גרעסער אפשר באלד ווי גאנץ וואודבורן האט ער געמאכט די פארלאזט מען זיך אויף זיין עבודה און האבן גערופן נאך אפאר יאר וואס כ'בין געווען אונטער גרויס פרעשור פון מענטשן אז ס'דארף זיין אן עירוב ס'דארף זיין אן עירוב מ'האט מיך געמוטשעט און מענטשן האבן מיר געקומען מיט מעשות רבי איינער מוז זיך אונטערנעמען ווייל דער האט געטראגן, דער האט געטראגן א שטריימל, דער האט געטראגן א קאווע, דער האט געטראגן א האנטוך און דער האט געטראגן א קערידזש, ביז לאנג מען האט מ'איז געזעצן און מען האט מחליט געווען, ערליכע אידן, אז ס'איז זייער זייער וויכטיג, ס'איז נישט אזא, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז דאך א קאנטרי דא, מ'קען מסדר זיין דעם עירוב. געמאכט א שכירות פון שטאט. מ'האט געמאכט יא, אויך ווי ער דערמאנט, מ'האט געמאכט א שכירות פון שטאט, מ'איז געווען ביי די טאון און מ'האט באקומען א פערמיט, א פערמיט, א ערליכע פערמיט פאר יארן לאנג, און מיט מיט רשות, ס'זאל זיין מיט רשות און מיט אלעמען, און און איך האב און איך האלט אין איין מעורר זיין דעם עולם אין בית מדרש, און דרויסן פון בית מדרש און אין די בית מדרש, פאר שבת און מיטן שבת און נאך שבת. אז מען האט עס אוועק געשטעלט דעם עירוב אויף א תנאי אז זאל זיין ושמרו בני ישראל את השבת, מען זאל האלטן דעם שבת ערליך און זיך און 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 ווי לאנג עס האט און איך האב געהאט הרב טענענבוים פון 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 האלידעי פארק וואס איז א גאון און און הרב דניאל גראס אונזער דיין פון גאלדען הילס. וואס זענען אדורכגאנגען קוקן דעם עירוב און זיי האבן שטארק הנאה געהאט דערפון, זיי האבן מיר געזאגט, זיי זענען געקומען זאגן רבי אז ס'איז אין ארדענונג, און איך וויל נאך אריינברענגען נאך און נאך אריינברענגען, פרוביר אריינצוברענגען יחיאל מיכל שטיינמעץ פון מאנסי, הרב שטיינמעץ, הרב הגאון, און אנדערע, יעדער איינער, ס'איז מיר נישט קיין פראבלעם וויפיל אירע זיי ווילן זאלן זיי קומען, זאלן זיי זיין אונטער די השגחה, איך וועל באצאלן אלעס, אז זאל זיין נאכאמאל ושמרו בני ישראל את השבת. מען זאל היטן די שבת און מען זאל קענען יעדער טון וואס ער דארף טון, אז ער דארף ארויסגיין פון באנגעלאו, ער דארף ארויסגיין פון שטוב, פאר דעם האט מען געמאכט א מסכת עירובין, פאר דעם איז דא א עירוב, א הייליגע עירוב, איך זאג נישט אז מען דארף טראגן, איך זאג נישט מען זאל נישט טראגן, ווער ס'וויל און ווער ס'דארף טראגן, פאר דעם האב איך געמאכט דעם עירוב, ווער ס'וויל נישט דארף נישט טראגן, שוין. כ'האב נישט מער וואס צו זאגן, און און. Anyway, so. Uh-huh. English or you rather English? You know, you say you say English. Yeah, my שווער said already in in Yiddish, so you can say something in English. Yeah. Yeah, it's a few years already that I'm taking making a eruv around the shul in Woodburn, you know, just for people to have kiddush in the morning and coffee and kugel. And the last two summers, Rabbi Jungreis זאל געזונט און שטארק זיין, was asking me that we should make a eruv in the whole town. So לכתחילה I told him no, make a whole eruv in the whole town, it's not possible, how's it going to be? But then, after he kept mutschening me, so we realized that Holiday Park already has a eruv, and TriStar and Golden Hill already has a eruv, and Maya Nissen with Barry from the pictures already has a eruv, so we just have to connect all the four eruvs. Woodburn Hills has a eruv. So it took about 20 hours, in the end of August last summer, it took about 20 hours to connect the Shield to Woodburn Hills, and Woodburn Hills to Maya Nissen, and Maya Nissen to TriStar, and Golden Hill to Holiday Park. And now ברוך השם, we see over here, this is already the third Shabbos of the Eruv. And the אייבערשטער זאל העלפן that, so far the Eruv, every week I check it every Friday, and ברוך השם, it's always good. I never had a problem. And the אייבערשטער זאל העלפן ווייטער. Thank you.